Nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaat Nuuk 2035 tungaanut qanoq ineriartortinneqassanersoq Kommuneqarfik Sermersuup innuttaasunut tusarniutigileruttorpaa. Innuttaasullu Qanoruumiit aperisagut ima takorluugaqarput. Ilinniarluarsimasut kalaallit ingerlatsilersimasut. Illoqarferujussuanngorsassaq takorloorpara. Qulequtarisarput Qanoruup naalernerani takusinnaassavarsi. Siullermilli nunatsinni inuussutissarsiutit pingaarnersaat pillugu inatsisiliorniarnermi naalakkersuinikkut akisussaasoq tusarfigissavarput. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni ippassaq siullermeerlugu saqqummiunneqarpoq. Silataani aalisartut akerliussutsimik takutitsipput. Aalisarnermut naalakkersuisoq Kim Kielsen aalisarnermut inatsisissamut tunngatillugu tusagassiorfitsigut oqallinnermut ippassarlu KNAPK-p akerliussutsimik takutitsinerani anillannermini sooq nipangersimaannarnersoq aperaarput. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut maanna Inatsisartuni siullermeerneqareersoq sivitsortumik oqallisaaqaaq. Aalisarnermik inuussutissarsiuteqartut KNAPK, kommunit allatigullu soqutigisaqartut isornartorsiuillattaapput inatsisissamullu ernumassuteqarlutik. Tusagassiorfitsigut oqallinnerit nassuiaanerit apeqqusiinerillu ingerlaannaavikkaluartut aalisarnermut naalakkersuisoq annertunerusumik saqquminngilaq. Tamanna sumik tunngaveqarnersoq aperaarput. Inatsisartut salliutinneqaqqaartariaqarami taanna pingaarnerpaavoq. Inatsisartullu ippassaq oqallipput aammalu suliaq taanna maannakkut ataatsimiititaliami ingerlanneqarluni. Taanna qujanarpoq, nalilersuiverup tassa partiit ataasiakkaat oqariartuutaat taava tullinnguuppoq massakkut Inatsisartut ataatsimiititaliani sulilernissaa. Inatsisartuni aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut siullermeerlugu ippassaq oqaluuserisassanngoraat Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartut Kattuffianniit siuttuuffigineqartumik aalisartorpassuarnit peqataaffigineqartumi akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Akerliuffigineqartullu oqaaseqartussanngormata Kim Kielsen akornanniikkaluarluni akerliusunut oqaaseqanngilaq. Tamannalu ima nassuiaateqarfigaa. Ataqqillugit aalisartut oqariartuuteqartoqarpoq tassani naalakkersuisut tusaagimanngillat Inatsisartut kissaatigaavut taakkua oqaaseqassasut. Ataqqillugit tassani pivakka. Ukiuni 28-ni aalisarnermut inatsit nutarterneqarsimanngitsoq aamma ukiuni 20-ni kingullerni oqallisaaqqisoq maanna Inatsisartuni upernaaq manna naammassineqarnissaa anguniagaavoq. 96-imiilli atorpoq, 13-eriarluni taarserneqarnikuuvoq. Tassami 13-eriarluni ilaartorneqarnikuuvoq, aaqqissorneqarnikuulluni taama oqaannarami. Tassa piffissanngorsoq. Tassa piffissaanikuuvoq, taamaakkami aamma ataatsimiititaliarsuarmut pilersitsinikuuvugut. Aalisartullu pineqartut pillugit tamanna anguniagaralugu aalisarnermut naalakkersuisoq nassuiaavoq. Naammassisariaqarpoq, pingaaruteqarpoq taanna. Ukiut arlallit eqqartorneqaqattaartut atuisussai eqqarsaatigalugit pisussaaffeqarpugut massakkut naammassissallugu. Aalisarnermullu inatsisissatut siunnersuut Inatsisartuni ippassaq siullermeerneqartoq inatsimmiit atuuttumiit Naalakkersuisut aalisarnermit isumalioqatigiissitarsuarmit isumaliutississutaanit tulluarsarneqarluni saqqummiunneqartoq Kim Kielsenip nassuiaatigaa. Nunatta kaaviiaartitaa 95 procentia sinnerlugu tassanngaanneersuuvoq. Taamaammat uani inatsisissaq nutarterneqarnerani nalimmassaasimavugut. Sinerissap qanittuani aamma raajarniarnermut tunngatillugu pisassat qanoq aggulunneqarsinnaaneri siammarnissaannut tunngatillugu Naalakkersuisut oqariartuutigut piginnatik siammarnissaat taanna piumasarineqarnikuuvoq, taannalu massakkut Inatsisartut sammivaat. Aningaasarpassuit pineqarput. Aalisarnermut inatsisissatut nutaatut siunnersuutigineqartoq Inatsisartuni siullermeerneqareermat aalisarnermut piniarnermut ataatsimiititaliamut suliarineqartussanngorlugu innersuunneqarpoq. Ataatsimiititaliamilu maajip arfineq-pingajuata tungaanut Inatsisartut inersuani aappassaanik oqallisigineqarnissaanut suliassaraat. Kalaallit angajoqqaat meeraasa allamut inissinneqaratarsinnaanerannik Danmarkimi Kommunit nalileriaasitaassaanik ineriartortitsinissamik politikkikkut isumaqatigiissusiortoqarmalli ukioq ataaseq qaangiussimalerpoq. Nalilersueriaasitaassat ukioq 2023 naatinnagu piareersimasussaagaluarput. Taamaakkaluartoq Danmarkimi kommunit nalileriaasitaassaat suli piariinngillat. Taamaanneralu isornaqisoq Folketingimi ilaasortaq Siumumeersoq suliarlu taannarpiaq pillugu danskit isumaginninnermut ministeriannut Pernille Rosenkrantz-Theilimut apeqquteqaateqarsimasoq Aki-Matilda Høegh-Dam isumaqarpoq. Suliaq erloqissutaasoq soorunami paasivara, suliarmi erloqinarluinnartuuvoq. Pernille Rosenkrantz-Theil Aki-Matilda Høegh-Damip apeqquteqaataanut Folketingimi pingasunngornermi akissuteqarami oqarpoq. Nalilersueriaasitaassat taakkua eqqortumik suliaralugit piareerneqarnissaat pingaartuusoq isumaginninnermut ministerip aamma erseqqissaatigaa. Nunatsinni meerarpassuit siutimikkut aseruuttoortartorpassuupput, tamannalu meeqqat tusaaniarnerannut ajoqusiisarpoq. Ikiorserniarnerallu ajornakusoortarluni. Tusartaat nutaaq imaattoq meeqqat atugaannut pitsaanerulersitsisinnaasoq Statens Institut for Folkesundhedip ataani inuiaat kalaallit peqqissusaannik misissuiviup saqqummiuppaa. Misileraanermi kalaallit meeqqat qulingiluat ilaqutaallu peqataapput, tusartaat meeqqanik arlalitsigut iluaqutigineqaraluartoq Issittumi atugassatut suli naleqqussagassaasoq oqaatigineqarpoq. Tusartaammi tassitut atortagaavoq, nasaqartussaatillunilu atoruminaatsoq, aamma ulloq naallugu atoraanni qasunartoq meeqqat misissuinermi peqataasut oqaatigaat. Kalaallit Danmarkimi ilinniagaqartut kattuffiat Avalak kingumut Naalakkersuisut ukiumut aningaasaliiffigeqqittalissavaat. Tamanna Københavnimi Aarhusimilu Avalammi siulersuisut oqiliallaatigaat. Odensemi Aalborgimilu kalaallit ilinniagaqartut peqatigiiffiisa uniinnarsimagaluartut ingerlaqqilernerannik tamanna ilaatigut kinguneqassaaq. Aarhusimi kalaallit ilinniagaqartut peqatigiiffianni Avalak Aarhusimi siulittaasup tullia Aviaja Lennert Olsen iluarisimaarinniippoq. Oqiliallattorujussuuvugut. Ilannguit qissisilaarlutik peqqutigalugu nalunnginnatsigu qanoq pisariaqartinnerigut ukua aningaasaliissutit. Avalak Naalakkersuisuniit ukiumut 423.000 koruuninik aningaasaliiffigineqartassaaq. Naalakkersuisut Avalammut aningaasaliisarnerat 2018-imi unitsinneqarpoq. Taamani Avalammi aningaasartuutigineqartartut ilaasa uppernarsaamik takussutissaqarneq ajornerat tunngavilersuutigineqarpoq. Tamatuma kingorna Avalak Odense aamma Avalak Aalborgip allaffii matuneqarnikuupput. Maannali aningaasatigut ingerlatsineq takussutissallu iluarsineqarsimalerput. Tamanna Københavnimi Aarhusimilu Avalammi siulersuisut piffissami sivisuumi anguniarsimanerarpaat. Qaammatit kingulliit sisamat tallimat ingerlatiinnaavinnikuugatsigu avalajusugut massakkut. Ima sapaatip akunnerani tamangajaasa ataatsimiissutigisarparput una ingerlateqqilernissaanut. Aningaasaliisoqarneratigut Avalak Odense aamma Avalak Aalborg aallarteqqissinnaanngortut Aviaja Lennert Olsen oqarpoq. Avalak Aalborg, Avalak Odense aallartisaqqinniarneqarunik soorunami ikiorsiissutinik tunillugit taava ikiorlugit aallartisaqqinnialutikkumaarpagut. Kalaallit Danmarkimi ilinniagaqartut maanna 700 missaannik amerlassuseqartut Aviaja Lennert Olsen oqarpoq. Taakkunannga 60 missaat Avalammut ilaasortaanerarpai. Danmarkimi kulturi allaanerusoq kalaallit ilinniagaqartut ilinnialeraangamik avatangiiserilertarmassuk Naalakkersuisut aningaasaleeqqittalerneratigut ilinniagaqartut arlaannik aaqqissuussillutik naapisimaaqqissinnaannguussammata aamma nuannaarutigineqarpoq. Tassa kalaaleqatit ilagalugit ima angerlarserneq taava kiserliorneq annikillisarniarlugu tassa pingaaruteqartorujussuuvoq uagutsinnut taanna anguniaratsigu pillugulu ukua aningaasaliissutit. Taakkua saniatigut Folketingip aningaasatigut inatsisaat aqqutigalugu 2022-mi Avalaap ingerlaannarnissaa anguniarneqarluni ukiunut sisamanut 2 millionit koruuninik, tassa ukiumut 500.000 koruuninik aningaasaliisoqarpoq. Aningaasat taakkua ingerlatsinermut atorneqartussaanngillat, Aningaasaqarnikkulli immikkut ilisimasalimmik suleqateqarnissamut atorneqartussatut immikkoortinneqarnikuullutik. Taamaammat kattuffiup ingerlaqqinnissaa maanna qulakkeerneqarpoq. Oqaatigilluarsinnaavarput tassa Avalak nukittusorujussuuvoq. Avalak Aarhusimi immikkut ittumik aprilip 28-ani ataatsimeersualerpat siulersuisunik qinersisoqassaaq. Ruslandip nunatut saniliani Kazakhstanimiippugut. Tamaani naapitassanut ilaapput russit sakkutuui Ukrainemut sorsunnermit aniguiniarlutik qimaasimasut. Sakkutuut qimaasut ilagaat Jevgenij taassuma kinaassutsini isertuuppaa. Russinimmi paasisaagaluaruni ukiuni qulini sivisunermilluunniit parnaarussassanngortinneqarsinnaavoq. Jevgenijip oqaluttuarnera naapertorlugu russit sakkutuui sorsoqataasut toqqagassaat marluinnaapput, toqu imaluunniit ikilerneqarneq. Это выходной. Taamaammat ikilerneqarnermi kingorna napparsimavimmeereeruni qimaanissani siunertaralugu sakkutooqatiminut niumigut nammineq piumasaminik aallaaqqusimalluni oqaluttuarpoq. Либо убитым. Убитым никто не хочет туда уезжать. Toqu ikilerneqarnerluunniit aqqutigalugit sorsuffik qimanneqarsinnaavoq. Kinaluunniit toqorusunngilaq, kikkut tamarmik angerlarusupput sorsuffiusorlu qimakkusullugu. Israelimi juutit angutit upperluarniartut tuusintilikkaat ippassaq akerliussutsimik takutitsipput. Juutit upperluarniat upperisaminnik ilinniarnerminni nunami sakkutuuisariaqartanngillat. Inatsisissatulli siunnersuut saqqummiunneqassappat akuerineqassappallu sakkutuuisariaqannginnerat atorunnaarsinneqariaannaavoq. Sakkutuujuneq upperluarniartuunerlu ataqatigiinngillat, soorlu aamma imeq innerlu taamaattut. Ataqatigiissinneqarsinnaanikuunngisaannarput taamaattuassaarlu. Kinami nunap immikkoortuani Hangzhoumi qimuttuitsoqarfimmut pigaanni maskiinat ukua ikkussuunneqarsimasut siumugassaapput. Maskiinat taakkua billetsinik pisisarfiunatillu paasissutissanik aallertarfiunngillat. Suliffissarsiortunulliuna iluaqutissanngorlugit ikkussuunneqarsimasut. Suliffissarsiortut sivertik tassunga ikkussinnaavaat, maannamullu siviit 15.000-it maskiina iluaqutigalugu ikkunneqarsimalereerlutik. Taakku aqqutigalugit suliffissarsiortut sulisussarsiortunik oqaloqateqarsinnaapput, taamaalillutillu suliffimmik nassaarsinnaallutik. Maskiinat 3000-it missaanniittut Hangzhoumi siunissami ikkussuunneqassasut pilersaarutigineqalereersoq AP-p allaaseraa. Immaqa aamma Nuummi nunattalu sinnerani maskiinanik taama ittunik siunissami takussaasoqalerumaarpoq. Asuki. Siunissaq eqqartortillugu Nuup siunissaa sammiinnassavarput. Nuummi 2035 tungaanut qanoq ineriartortinneqassanersoq Kommuneqarfik Sermersuup innuttaasunut tusarniutigileruttorpaa. Uagut aamma innuttaasunut tusarniaavugut. Aajuna Nuuk 1971-imi DR-imiit aallakaatitassiarineqarsimasoq. Taamani nunarput tamakkerlugu innuttaasut 46.532-usut nalunaarsorneqarsimapput. En by i hastig udvikling. Nogen vil sige alt for hastig. Aallakaatitassiami uani oqaatigineqarpoq Nuuk ineriartupiloortoq. Grønlandske samfund er inde i. 2024-mut uteriarutta kisitsisit kingulliit takutippaat Nuummi innuttaasut 19.769-inngorsimasut. Taakkulu ilaat naapikkatsigit illoqarfitsik ima eqqaavaat. Illoqarfia, inunngorfia. Eqqaasat taasinnaasarpakka makku suliffeqarfissuit anginerit maani nunatsinni takissaaneriga Nuummi. Nuuk suna tamarmi periarfissiisoq, kikkunnut tamanut inissaqartitsisoq, multinationaleq ila. Naapitagut amerlanerit Nuummut nuunnerugaluarlutik tamaani nuannersorsisarput. Nuannersorpassuaqarunarpoq Nuummiulluni. Feerlunga pisuttuaraangama nalunngisakka naapittarneri, ilassiuisarneri, qiimasarnerput. Ikinngutit sumi tamaani naapitassaagami taavalu timersortarfik orniginartoq taavalu makku anginerilaakkut Katuaq soorlu NC orniginartarami illoqarfinninngaanniit allaninngaanneerluni. Kommunip borgmesteria Narsamiit nuunnerusoq Nuummiunngikkaluarluni tamaani aamma aliannaarsaartarpoq. Kangerlummi pulagaani pinngortitaq nuannernerpaaq, imaluunniit qaqqami majualaaraanni aamma pinngortitamiinneq. Kisianni aamma taanna illoqarfimmut pisilaaginnarluni taava sorpassuarnik periarfissaqartarneq. Nuulli illoqarfittut uninngaannanngilaq, aallartikkatta takusatsinnit ullumikkut ineriartupiloorsimavoq. Sulilu ineriartupiloorluni. Taamaammat Kommuneqarfik Sermersuumi Nuuk 2035 qulequtsiullugu periusissiornissaminnut innuttaasunut Katuami ippassaq isumasiuipput. Ullumi naapitatta Nuup siunissaa sikornerlutik ima takorloorpaat. Ilinniarluarsimasut kalaallit ingerlatsilersimasut. Illoqarferujussuanngorsassut takorloorpara. Taamatulli Nuuk tikiffigiuminartuujuaannarnissaa. Neriuppunga namminersulersimassuugut taava suut tamarmik oqinnerilerlutik Nuuk allingaatsiarnissaa soorunami takorlooqqippara. Turister, kan man sige, og det Takornariaqarneq ineriartortoq ukkusissallu tunuani illoqarfeqalersimassasoq takorloorpara. Nuuk takorloorpara illoqarfik kusanartoq, torersumik ineriartortoq, tamanut inissaqartitsisoq, sumi tamaani pinnguarfeqarluartoq. Innuttaasut siunissami illoqarfiit pingaarnersaannut tunngasumik siunnersuutitik isumassarsiatillu pillugit siunnersuusiorneranni aamma meeqqat takorluukkatik titartarlugillu qalipappaat. Nuummi illoqarfinnullu allanut silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.